Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami mipnung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belun at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la papaburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para ing kakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas Tolentino, Virgen de Lourdes ning Kabetikan. Lukluk tamu pu. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a iyampang di Doktor Ricardo de Jesus and family, Doktor Jaime Aragones, Maria Lourdes Juan Pineda, Drug and General DBA One Pine, Medical Drug and General Merchandise, Deng Cortez siblings, Grace Fe, Florraine Winnie, Cynthia Tony, kayabe ring karelang familia, Arthur Pangilinan, Rowena Lintag, Mark Joseph Capili, Pilen Laksamana and family, Mercy Dayaw, Maria P. Carreon, Erica Batak, Zenaida Mercado, Lucia Guzman, Herbert Sampang and family, Engineer Ray Regala, Jake Soan, Ben De Leon, Fox Angeles, Juan Galang, Lucy Torres, Faculties of Saint Therese, Family of Fe Olalia, Joji Sarmiento and family, Almario Juan, Mariby Liscano, Janet Terrado and family, Emmanuel Puno, Connie Panican, Lay Store, Aleli Cura, Engineer Genaro Yalung, Felicidad Malig, Rowena Josephson, Lourdes G. Enriquez, former Mayor Buddy Dungca, Peter J. Carreon, Lourdes G. Enriquez, family of Fe Olalia, Abelardo and Lourdes Sailo, Joey, Josie and Therese Sailo, Vicente and Tita Hinco and children, Javier Carreon and family, Nino Ronquillo, Lourdes Macapagal and family, Alvin and Edlin Capili and family, Dong and Tim Capili and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Ramos and Capili family, Nenita Luzon and family, Manny and Eden Capati, Carlo Benedict and Paul Sarmiento, Miss Lourdes M. Escoto, Dominador Nicdao, Margarita R. Pineda, Manolito and Evangeline de la Cruz, Engineer Raul Canlas and family, Alex and Medi Tabanyag and family, Johnny Galang, Cherry Carayan and family, Catherine Templanza and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Purificacion Miranda and family, JP and T Yuhiko, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Eder and Ainel and family, Ryan and Ting and family, Miss Renela Mariano and family, Mr. and Mrs. Glo J Pitok and family, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Annie and Buddy Gomez and family, Eliza H. Gomez Chua, GC Chua, Johan Elijah Chua, Elisa Tipinpin, San Agustin Mall, Ray and Juliet Daag and family, Ivy Daag Montenegro and family, Joy Juan Noble and family, Henry and Lourdes Juan and family, Marwan and family, Ferdinand Beltran and family, Miss Angie Blanco, Cesar Sibal and family, Mr. and Mrs. Ricardo Sibal and family, Mr. and Mrs. Augusto and Flotilde Carreon, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Linda Tantenco and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Julius Ryan Angeles and family, Nati and Leon Corpuz Alvis and family, Mr. and Mrs. Francisco and Matilde Siplon and family, Sampang family, Annabel Dionisio, Mary Ann Lugtuy and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Beltran and family, Johnny Galang, Remigio Mercado and family, Lourdes Spring and family, Mr. and Mrs. Ricky Cura and family, Mr. and Mrs. Fernan Rivera and family, Christina Harmon and family, Garla Rivera Garrido and family, Rodel Pinaso and family, Marilu Pinaso Gabriana and family, Ludivina Rivera, Grace Palyasigi, Nilo Nicdao and family, Doy Mendoza and family, Mrs. Annalyn Gozum Lumanog, Rolando Torres, Bonifacio and Maria Luisa Torres and family, Dennis and Karen Evangeline de la Cruz and family, Manolito and Evangeline de la Cruz and family, Omar Larioza and family, John Items and Prints, Angela Macabulus Larioza and family, Rodeza J. Paula and family, Mr. and Mrs. Honorio Pineda and family, Mr. and Mrs. Adonis and Eduardo Marino and family, Obdulia Liangco, Eligio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitog and family, Adelina Marichel Marvin Marton Evangelista, Danilo and Joji Sarmiento, Lourdes Pineda and family, Petronila Mansbridge, Dr. Alex Pineda, Abigail Cambao and family, Mr. and Miss Danilo Olale and family, Mr. and Miss Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mr. and Miss Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, para king aldo nang kebaitan Moises Malig, Archimedes Carreon, Juanito David and family, Arce Mirano and family, Andrea and Marina Luzong and family, Domingo Luzong and family, Marcelo Luzong and family, Mr. and Mrs. Diosdado Vizcaino and family. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Robert Josephson, Susan Gonzalez, Judith Pantig, Johanna Carmona, Elliot Valencia, Lilia Lintag, Judian Laksamana, Joyce Miranda, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Lourdes Chua, Rhea Anona, Antonio Ramses Flores, Marik Ariel Salvador, Jiro Ezekiel Ong, Teresita Truniger, SBC Pauline and Patricia Songlao, Father Pedro Valencia, Roderick Gomez. Makanyan mu naman, iyabe tala king panalangin tamu ring special intentions di Elisa Tuazon and family, Arnel C. Terado, Janet M. Terado, Arginel M. Terado, Adoracion Manalo, Marie Lascano, Eufrosina Aduya Yumul and family, Yoli Pineda, Jean Dayaw, Nicasio Luzong and family, Sarsalejo and Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Eduardo Pamintuan and family, Mrs. Julia Sibale and family, Eliana Marie Ronquillo and family, Jane Dayaw, Mark Michelle and Lila Rivera, Renato and Aiza and Mirna Rivera, Matilde Simplan, Corazon Aguilar and family, Mr. and Mrs. Ferdinand and Irene Tajonera, Estrabilo Santos and family, Pasencia Timog and family, Dolores Timog, Boyet and Maxine David, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagum and family, Juanito Palyasigi, Milen Gian Ocampo, Alan Layug, John Emmanuel Madomba, Rafael Andrew Sunglao, Jeff Limuel M. Angeles, Boyet David, Maxine Chua, Alvin Catherine, John Paul Hermisa, Andrew Maninang, Arvin Mirano family. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alagang kapaynawan di Dipna Bernardo Leonardo Macapagal, Pedro Liangco, Lolo George Malig, Tony De Jesus, Beatriz Mutok, Jessie Tantenco, Apolina and Marcela Arellano, Romeo and Virginia Ocampo, Pedro Pineda, Emiliardo Yalung, Eufrosina Lising, Ricardo Lising, Belen Sigua, Jesus Miranda, Romy Yabut, Resi Pineda, Father Larry Sarmiento, Ligaya Arceo, Eloisa Sita Hizon Gomez, Herlinda M. Juan, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Ron Santos, Remedios Santos, Rodolfo Pamintuan, Doroteo Tuazon, Hernando Sibal, Leovigildo Sibal, Hana Ocampo, Jose Sibal, Narciso Sibal, Mary Joy Ocampo, Arnel Garcia, Chucky Garcia, Adolfo and Enrico Magtoto, Marife and Julio Santiago, Jose and Agang Jimenez, Honorato Senior and Florencia Pangilinan, Isidro Miguel, Cristina Benito Sampang, Mary Joy Ocampo, Enrique Aguilar, Teodora Dimalanta, Matilde and Crisostomo Pring Senior, Alejandro Yalong Junior, Jesus Corazon Palyasigi, Virginia Bacani, Jaime Bacani, Salvador de Leon, Soledad Palito Rivera Senior, Norman Evangelista, Caterina Carreon, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodolfo Sunglao, J.R. Rivera Green, Abel Senior, Abel Junior, Rosita Nathaniel, Mary Nisa Ibay, Norman Rhoda Jacinto Evangelista, Ursulo Eduardo Charito, Raul, Rolando Consolacion Rodolfo, Carmelito Altarejos, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Adoracion Bondoc, Fernando Galang, Bessie Dizon, Romeo Virginia Ocampo, Mariano Mirano, Presentacion Mirano, Amalia Quiroga, Redentor Mirano, Enrique Mirano, Benita and Francisca Luzon, Rizalina Gonzalez, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Kapatad, isadya tala ring kekatang sarili king pamagdaun kaniting kanamay aldo ning kekatamung pamagsadya king piesta ning Birhen ning Lourdes, kapamilatan ning saguling katahimikan ning pamanyisi karing kekatamung kakulangan at pamanyawad kapatawaran king mapamakalulung Dios. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, panibatan ning sablang mayap a kalam, iparala me sa ing Espiritu mu karing bie mi, kambe ning upaya ning metung a masikanan a angin, at kapamilatan ning api ning kekang kabiasnan, ibuklat mo sa ring angganan ding kekaming kaisipan. Pagkaluban mong sigla ring dila mi, ban idalit da ing kapurian keka, karing amanung migit king upaya ning pamagsalita, uling nung ala yu ing kekang Espiritu, ing tau kapilanman e ne ayangat ing siwala na karing amanu ning kapayapan, ni apasyag ing katutuan king Jesus, ya ing Ginu a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Karin aldo reta, i Aring Solomon, inaus nong mitipun karin Jerusalem ding pamuntuk ning Israel, ban ing kaban ning tipan ning Ginu, milipat ya Jerusalem, manibat king Sion a siudad nang David. Ding sablang lalaking Israelita mitipun lang makapadurut king Aring Solomon kanitang bulan ning Etanim, ing kapitung bulan para king kapagmasusyan. Inyang makatipun no ngan ding pamuntuk ning Israel, ding saserdote binuat de ing kaban, at dela re pati ning tolda ning kapulungan, kambe ring sablang sagradung kasangkapan atyu kilub na. King arapan ning kaban, ing Aring Solomon at ing meto Israel, migsakripisyu lang tupa at baka, e mu la bilang-bilang king karakal da. Ding saserdote dela re ing kaban ning tipan ning Ginu king paglulanan na, king debir ning templo, ngana wari, king banal dili karing sablang banal a lugal. At binili re lalam ding bagyus ding kerubin. Uling ketang lugal a nung nu re binili ing kaban, at ing kerubin a makaladlad a pakpak, at lililungan de ing kaban kambe ring keyang tambayuk ibat babo. Alang aliwang makalulan king kaban, nune mu ring aduang tapyas a batu a binili nang Moises kilub na karin king Horeb. Deti ila ring tapyas a kasulatan ning kasunduan a tinatag ning Dios kambe ring Israelita kanitang linwal la king labuad ning Ehipto. Atilu mu rin karin anggang ngeni ring mesabing tapyas. Ngeni inyang ding saserdote linwal no king santuario, ing biga kitmuan ne ing templo ning Ginu, at pauli ning kapal ning biga, ding saserdote e ra na ikwang agampanan ing karelang sukat gampanan. Ing ligaya ning Ginu tutu neng kitmuan ing templo ning Ginu. Sinabi nang Solomon kanita, Biryan nang makasaut ning Ginu busal ning makapal a biga. Tune pin apanalakad da kang pakasautan metung a atuk nang anu kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mekakeni Ginu, lungub ka king kekang tuknangan. Mekakeni Ginu, lungub ka king kekang tuknangan. Abalitan mi king karin Efrata, karin atyu ing kaban ning tipan, at king marangle ning Yeraim, karin ya atuklasan. Ngami, tara, munta tamu king bale ning Ginu, tara, samba tamu arap nang tronu. Mekakeni Ginu, lungub ka king kekang tuknangan. Mekakeni Ginu at lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaban ning tipan ning kekang kayupayan. Ding kekang pari ing matulid ya sanang gawan da, kekang memalen king tula, kuli saklasan na. Kang David a talasuyu mu, atin kang pengaku, ing pinili mung ari, e me sana pipsawili. Mekakeni Ginu, lungub ka king kekang tuknangan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, tutubud ne ing keyang amanu king yatu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding kayang alagad, inyang mekadalakit na la king dagat-dagatan, sinadsad la Genesaret, at tinali re karin ing bangka ra. Inyang lalakwan da ne ing bangka, akilala reng agad ding tau i Jesus. Inya pemalita ra karing tau karing balen a makapadurut. at tataluki ra la kaya ring mekabalita ding karelang masakit, nu ya pa man karin. Nu ya man munta karin balen, siudad, o baryu, bibili da la ring tau ding karelang masakit karing plasa at aduan da kaya ing paintulutan na la sana, agyang makatagkil la mu man king lilip ning imala na. Kinayap la ring sablang mekatagkil kang Jesus. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Ining binasa tamung ebanghelyu, bali katlu neng dake ning metung a grupung pamituki-tuking pangapalyari o tema. Ing mumuna, Jesus minta ya king bunduk, mengadi ya. Kaybat nang mengadi, sinabi na karing kayang disipulus, "Muna na kayu." So, sinake lang bangka deng disipulus na. Oneng ating dintang a bagyu o uran, maybug lang mityag. Anya ing Ginu tamung Jesucristo, linakad ya king danum at pepakalma ne ing bagyu. Anyang mekalma ne, miras la ketang pupuntalan da king kangatbanan ning ilug na ning Genesaret at sinadsad la karin. Kasadsad da, ya pin ing binasa tamung ebanghelyo. Lawen taya ing milyari. Mumuna, kakuldas da, agad-agad deng tau akilala re. Kabud ikit de, pemalita da reng tau atyu ya ing Ginu. Kutang, obat akilala deng agad? Kasi ing Ginu tamung Jesucristo siguru saslag ya pangatau. Buri deng akit deng tau. Tatalukyan de reng tau. Buri deng akayabe ding tau. Atin tamu pung makanyan a ugali, ne? Atin tamung mekad kaluguran o kilala, mayan tamu daya, nga tamu sasabian, buri ta lang kayabe. Masaya tamu ustung kayabe la. O kaya, safe tamu panamdaman ustung kayabe la. Makanyan ing panamdaman da reng tau ustung akakit de Jesus. Kasi ustung akakit de, balamu asnong kalapit king Apung Ginu, anya buri deng atyu ya, o kaya atyu la lele na, at makiramdam king amanu na. Ing kakadwa, buri deng akayabe uling buri dong payulu reng masakit da. Anya pin sasabian na ning ebanghelyo, nukarin ya man munta, deng taung ating masakit, tataluki da la kaya deng karelang masakit, o kaya iladlad da la kareng plasa. Bakit makanini? Kasi ing Ginu tamung Jesucristo, buri deng akayabe uli na ning attractive ya ing Ginu tamung Jesucristo. Kakadwa, dening taung tutuki kaya, malambat nong mipaburen. At oyni ing taung ikit dang lilingap karela. Yanunsyu ne ing kayarian na ning Dios. Yanunsyu ne ing mayap a balita. Papakit ne ing ganakan na ning Dios. Anya pin deng tau, tataluki da la kaya deng karelang masakit. Payulu da la. Maski nukarin ya munta. Miyayaliwang lugal. At ngana ning ebanghelyu, buri dang aduan kaya ing tagkilan na la. Makatagkil la mu man ketang lilip ning imalan na. Ing lilip, ini pu, ne? Itang tiklip mi itang imalan mu, kaybat tayan me, ita mu. At keta mung imalan na, karela makatagkil, ustu na kaya, karela ita, at paniwalan dang kumayap la, ustung mekatagkil la king lilip ning imalan na. Ing Ginu tamung Jesucristo, makaulu ya. Neng makaulu ya, tatagkilan ya mu, itang aksyun a ita, ya ing mayap a balita. Makanita neng ianunsyu ing mayap a balita, ing ayuyulu na la, atatagkil de, in other words pu, ing Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo, reachable ya. Atagkil me. Available ya. Accessible ya. Malapit ya. At oyni ing kayarian na ning Dios a ipanaral na, ing malapit yang malapit ing kayarian na ning Dios. Oyni ing pamalitan na, kapamilatan na ning pamaglingun na kareng masakit. Pamanagkil. Touch. Sasabian da reng deni pu, rinesearch ku la nandin. Ne, ing healing power na ning tagkil, na ning touch. Ing mumuna. Sasabian da pu ding doktor, ing healing power of the physical touch, ne, can be measured. Pota kanung tigkilan me, ating lulual a endorphins keng brain na ning tau. At itang, detang endorphins a reta, mag-release lang stress hormones, ban kanita milako ka stress. Ita kanung tagkil, mag-release yang endorphins ing utak, ban kanita ma-relax ka. Payapa ka. Kakadwa, makabilis kanung pangakayap ing tagkil. Research has demonstrated that patients keng hospital o reng masakit, matatagkil who receive healing touch experience a accelerated wound healing at relaxation, mare-relieve la pain. Agyang ita mu pu, neng masakit ta buntuk, tagkilan me ing kekang kai. Ating ditak a segundo, milalakong bagya. Ne pu? Research, o ita ing sasabian da, makaulu or maka-relieve pain ing touch. Ing tutuki, sasabian da mu naman, ing touch, i-activate ne itang metung a nerve tamu. Itang nerve manibat ya kening brain, papunta keng spinal column, lalabas ya keng pusu, angga keng awakan. Ne? At gigisingan ne itang kekatamung compassionate response. Tagkil, ne? Tatagkilan me, makiabe ka, makiagum ka keng daralanan na ning metung a tau. Didina, compassion cum panis, passion with. Makiagum ka ketang daralanan nang panamdaman. Kapamilatan na ning pamanagkil at katataulian. Sabi da, ing hugging, pamangawal, ne? Ngeni mebawas ing kekatamung hugging, besu-besu, ne? O kaya mikakawal. Ne? Mag-produce yang oxytocin, oxytocin, bonding hormone ya kanu ita. Mag-stimulate yang good vibes, good hormones, feel good hormones. Ustung tatagkilan me o kaya kakaulan me ing metung a tau. E wari pu makanyan ing gagawan kareng anak, ne? Potang atin ku pung apu, atin akung apu, ne? Potang kakaulan me, ne? Maka-good vibes. Keng kakaul, ampo pa ketang kakaulan. Maka-reduce mu naman, makabawas mu naman stress, ing hugging, ing pamangaul. O ini mu ing mensahe na ning ebanghelyu ning Ginu tang Jesucristo ngeni. Itang banal a tagkil, mekaulu ya. Ing kekatamung shrine, metung yang buri tamung maging healing church. Ing panagkat ning ebanghelyu ngeni, lumapit tamu king Ginu, tagkilan ya. Tagkilan ya king Eukaristia. Tagkilan ya king kekatamung pusu kapamilatan ning pamangadi. Ausan ya, kulaitan ya, panagalan ya, kalupa da rening masakit, tagal-tagalan de, ban atagkil de. Kasi buri deng akayabe, bisa lang kumayap. Kakadwa pu, king kapamilatan ning Birhen, tagkilan tala at kaulan ding ating panamdaman, ding ating sakit. Palamang-lamang, keta mu man dita kapenan dita ita, ating ma-release a hormones karela, a mekad king saguling penandit. King saguling penandit, minawa la pakiramdam at panamdaman. Anya pung seminarista kami, ing kekaming rektor, dela na kami king Mandaluyong, second year college ku kanita. Keta king mental hospital king Mandaluyong. At anyang i-brief da kami deng nurses, ne? Neng pung minsan ngana talagang pakisabian de ing pader. Pero neng minsan atin lang lucid moment, atin lang saguling moment, normal la. Ita pung kekayung presensya baka i-trigger na ita at maging normal la, mangisnawa lang masalese. Makanyan ya naman ing epektu na ning tagkil, ning touch. So, king pamamilatan na ning Birhen, mananu na sanang tagkilan na katamu pusu ning Apung Ginu, ban ting upayang lumapit ta kaya, tagkilan taya, at kumayap o minawa ing nanumang panamdaman tamu. Talakad tamu ngeni at idaun tala ring kekatang panalangin. Kapatad, kapamilatan ning miyabe-abe panalangin manyawad ta king Ginu tang Jesucristo, e mu para king kekatang sarili at sarili tang pamangailangan, nune para king meto ketawan. Ing ipakibat tamu, Kristo, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang Kristiano, manalangin ta king talapamie ning sablang mayap a bage, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalanupaya king gobyerno, manalangin ta king talapamahala ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karetang e makatagun ngeni keti, manalangin ta keya a makakilala karing pusu tamu, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang mamaus keya king kasalpantayanan, Manalangin ta para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. At iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangayangu na bie, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, lalapit ke arapan mu kambe ning kasalpantayanan at lugud, ban purian ing kayapan mu at kilalanan ing pamangailangan mi. Aduan ming pakiramdaman mo sa ring panalangin a yaklis mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kasaplalan tamu't ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpang miglalang, mananu na sanang ing Espiritung pengaku mu, tairan na kami king sablang katutuan, at ibulalag na kekami ing kabilugan nang kabaldugan niting sakripisyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing yatu, iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami, inya sat kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, Nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyakas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung king lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panlokal a halalan, ing tune a magari ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sabla bansa. Ing pung pakibat tamu karing balang inbokasyones, iligtas mu kami, Ginu. Ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. King pamanloku, pamaglaram ampon pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman ampon sabuatan ban makapamirayit. King kayalang malit, king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamamatakut ampon kapanyaran a pamangamanu. Ngeni pu ing kekatamu pung pakibat, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ulitan taya pu. Ban ing konsensya mi ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miunang mitutukan. Ban ing pamaniese king kalikasan, ali ya milako pansin. Ban ing pamisan metung, ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tutunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamangan a tatanggapan mi king banal a Eukaristia, makasaup sa king kekeng alang anggang pangayatbus. Papanatilian mu sa kekami ing sikanan ning kekang Espiritu, at ipaglualu mu ring kalam a pigkalub mu king kekang Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pung pasibayu. Siklaud tamu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mo sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban minsan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.